Nih, aku mau bikin sup pir sama kukusan dari pir, jahe, kayu manis, sama clove apa nih, cengkeh. Kalau anak-anak pakai madu Hillary Farm, clover honey. Kalau untuk yang dewasa ini pakai manuka. Ini sama kupas dulu. Nah, ini udah agak setengah matang gitu. Aku mau kecilin dulu apinya. Aku mau kasih madu. Kalau untuk anak-anak aku pakai ini yang clover honey. Rasanya juga enak banget. Tutup lagi. Kalau ini dikukus sekitar 20-25 menit. Kalau ini sampai dia ciut aja si pirnya. Oke. Aku mau kasih ini karena ini untuk Mas Oli. Atau ya untuk yang dewasa lah. Buat aku juga. Dan aku mau mix madunya pakai clover karena memang aku suka banget sama clover honey ini. Nah, ini buat Dede Mika.